50 ka. Hai, kau nak. Ni dua. Ni dua kau nak lah. Oh, ni dia kata. Tadi, tadi diam tu, anda lah, oh, ni. Tadi apa? Biasa orang pun minta 50. Alhamdulillah, Allah benar. Siap, siap, siap.